Los nrog kuv noj mov na, noj ntau tiag tiag lawm, tsis muaj neeg yug tau kuv li os, kuv noj ntau dhau. Koj sim saib seb kuv noj peb tug ntsuj pub qaib thiab cov nqaij npua tsaws thiab cov zaub pas xas lav thiab cov zaub hlab thiab tseem ob lub qe thiab cov txiv paj hlwb no thiab lub xeeb thiab. Ua, tsis muaj neeg yug tau kuv li os, kuv noj tag nrho na cov no na. Cov txiv paj hlwb nws zoo no na, cov txiv paj hlwb no ces nws noj ntxiv rau yus lub paj hlwb thiab nws yog muaj khais mas dis nyob hauv thiab muaj protein nyob hauv thiab no. Cov neeg lawv xav luv nab naav na, xav luv huj no ces lawv noj cov no rau thiab. Cov no ces nws kuj nqe kuj kim kawg li thiab na. Thaum muab tev tau hauv ces nws zoo nkaus paj hlwb no, yog tau lawv hu tias txiv paj hlwb. Ces koj noj pab tau yus paj hlwb thiab pab tau ib yam kuv hais ntawd na. Cov neeg lawv hlub hlub xu ka phaj ces lawv noj cov no tshaj plaws li na, noj yog muaj protein zoo, muaj khais mas dis nyob hauv no yom. Ces noj tau lauj, noj zaub ua ntej mas thiaj li, nws thiaj li ua cas noj tas thiaj tsis raug, noj ntau yam kuv tsis raug no yom. Noj ntau ces tsis muaj neeg yuav tau li, yuav tau khwv rau yus ib leeg noj xwb. Yus tias yus muaj txiv tua qaib ces lawv tsis tau noj li, lawv noj sab ko taw thiab lawv noj lub plab, ces yus muab noj tag nrho tus qaib lawm. Noj ntau npaum no los yog koj noj raug vib thim nws tsis ua rau koj rog. Koj tsum noj zaub ua ntej, tag ces mam noj nqaij noj. Ib tias noj zaub mov yog yus tias yus xob maj maj koj maj mam zom, yus maj mam suav txhua txhua zaum thaum yus zom na. Suav li no thiab koj zom kom mos mos no yus noj ua rau yus plab xab npais thiab. Koj noj tau yus tsau zoo zoo thiab. Lawv muab chim kam noj mas lawv kom yus zom mos mos yus mam nqos yom. Tab sis zom mos ntawd nws tsis qab, koj noj tsuag mas nws thiaj qab. Kuv noj maj mam tab sis mas kuv noj ntau heev. Ko taw npua tsaws na.